Bonjour, enchantée. Bonjour. Salut tout le monde, on se retrouve pour une nouvelle vidéo et Gustave est revenu. Donc on va faire une vidéo slime. J'espère que ça a marché. J'en ai fait déjà beaucoup sur ma chaîne, je sais, je fais quasiment que des slimes. Mais j'adore ça, je vous promets que la prochaine fois on fera une nouvelle recette, ce sera peut-être dans pas longtemps. On vous fait une surprise. Aujourd'hui on va faire un slime orange. Orange, alors nos ingrédients c'est de la colle à paillettes Cléopâtre gouache. Ouais, les pailles quoi. Voilà. Et la colle Cléopâtre blanche. Donc c'est parti, Gustave, je vais te dire, et ouais, du borax, 2 cuillères et un saladier. Je vais te dire stop, tu vas verser la colle. En fait, on n'a pas besoin de prendre des quantités exactes parce que après ça fait un peu. Vas-y. Stop. Donc désolé pour ce petit interrompu. Notre tablette est tombée, donc voilà. Donc voilà, tu vois. Stop, Gustave, stop. D'accord. Il n'y a pas beaucoup quand même. Tu verras avec Comme ça suffit. Ça suffit, t'inquiète D'accord. pas. Donc maintenant, on va ajouter la colle à paillettes orange. Ah, j'ai une idée. Tu vois, pour le temps que ça marche, on va mettre pause. Ouais. Enfin, on verra bien. Ouais, voilà, on verra bien comment ça va faire avec la colle. Donc, c'est pas grave si vous remettez de la colle, ça fera rien. Je sais, c'est voilà. Attends. Tiens, prends une cuillère et on mélange. Donc nous, on va faire un grand slime orange. Parce qu'on voulait tous les deux en faire un. On s'est dit, c'est pareil, les petits bols, c'est bon quoi. Et donc du coup, là, on fait un grand slime. Ah, il est beau, hein. Ouais. Regardez le mélange. Il est beau. Ah, ça tombe. Donc maintenant, on rabat tout. On essaye de pas qu'il y ait de blanc parce qu'après... Ouais, voilà. Maintenant, on laisse les cuillères, c'est pas grave. Et on va mettre du borax. Combien? Quelle dose? On verra. Bon, allez, vas-y. Déjà, on met tout ça. Tiens, tu mets tout ça, je mets tout ça. Donc, c'est parti pour le borax. On ouvre tout et ensuite, on mélangera... voilà. Et 2 dosettes en même temps. Là, on peut mettre la dose, hein, parce que il est grand quand même. Et après... Oh, mais comment on le mettra? Mais moi, je fais les 4 en même temps. De quoi? Mais après, où est-ce qu'on le mettra, le slime? Le slime. Il a, c'est pas grave. En fait, Si tu veux, on coupe Gustave propre, a pris son chien. Donc, je vais chercher pour vous montrer. Bon, allez, pendant ce temps-là, je mélange un petit peu. Voilà. Elle s'appelle Ilana, c'est une femelle, elle est très belle. C'est un Jack Russell. Elle a quel âge il a? Ilana, elle a 4 ans. Attendez, on Elle a va 4 vous la ans. montrer. Bon, attendez, on mélange et on revient, d'accord? Et à tout de suite.